Di hari kiamat itu, apa saja yang sudah kita lakukan di dalam hidup ini, pasti ada balasannya. Tidak ada kerlingan mata, tidak ada satu ucapan daripada lidah. Tidak ada satu kata yang terdengar oleh telinga yang luput daripada balasan Allah Subhanahu wa Taala. Tidak ada. Sekecil apapun kebaikan akan mendapatkan balasan pahala, sekecil apapun kejahatan akan mendapatkan balasan dosa. Pahala dari kebaikan bermanfaat terhadap pribadi si pelaku. Dosa daripada kejahatan juga akan membuat mudarat pribadi si pelaku. Tidak ada manfaatnya terhadap Allah dan juga tidak ada mudaratnya terhadap Allah Subhanahu wa Taala. "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Kebaikan itu bermanfaat terhadap pribadi, kejahatan itu akan membuat mudarat terhadap pribadi kita. "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Barang siapa yang dibebaskan daripada neraka, wa udkhilal jannah, dan dimasukkan ke dalam syurga, maka sungguh sukses. Nyan nyang payah taingat lé geutanyoe. Abu nyang ka 50, mak nyang ka 50, atau geutanyoe nyang muda-muda nyang ka 25, yoh gohlom teulat. Nyang peureulée taingat lé geutanyoe peue teuma, sukses meunurot Allah, seulamat bak neuraka, tamong lam syurga. Nyan nyang payah mita. Bék sukses ureuëng awam. Nyang ureuëng awam jipeugah ka sukses, ka 40 thon geuhonor langsong jeuet keu PNS. Sukses. 40 thon honor langsong jeuet keu PNS, langsong nyang ka peugawée lé 40 thon geuhonor. Sukses. Peue sukses, oh? Ka sukses abang nyan, ka na keureuja teutap. Ka jeuet keu sekuriti. Beureukan hana keureuja teutap, nyang hana nyang ka keu satpam lom, hana sukses nyoe ka nyang ka jeuet keu satpam, ka sukses. Bangai nyan. Ka sukses bang nyan, beureukan nyang hana rumoh geuh, nyoe ka na rumoh. Ka sukses abang nyan, beureukan nyang hana moto, nyoe ka na moto. Beureukan moto murah, nyoe ka moto mewah. Beureukan geumeukat bak kidée gob, uroe nyoe ka na toko droe, ka sukses. Bangai nyan. Ai mi nyan bangai. Kon nyan ukoran sukses. Até maté seulamat bak neuraka, sukses. Walau duek bak rangkang, hana rumoh, rangkang, gubuk, bajée hanya di badan, compang-camping, tapi teutôp aurat, suci. Ilmu tauhid fardhu ain selesai, ilmu fikih fardhu ain selesai, ilmu akhlak fardhu ain selesai. Perintah dilakukan, larangan ditinggalkan. Nyan ureuëng sukses. Nyan nyang sukses. Droen mak na seumayang, ayah droen, ayah nyak droen na seumayang, aneuëk droen limong ban limong na seumayang. Sukses droeneuh. Na rumoh pih jeuet, hana pih jeuet, na harta pih jeuet, hana pih jeuet, gasien aneuëk neuh pih jeuet, kaya pih jeuet, sukses droeneuh. Droen harta jai that-that, rumoh ubé meuseujid, lampôh rumoh ubé lampôh meuseujid, toko rata sagoe. Tapi droeneuh hana teudong seumayang. Ayah sinyak droen hana teudong seumayang, aneuëk droen hana katée, gagal nyan. Gagal nyan. Na aneuk droeneuh tujoh, gubernur saboh, bupati saboh, sekda saboh, ketua Bappeda saboh, laén keupala dinas mandum, tapi hana seumayang. Gagal nyan. Yah bangai nyan. Meunyoe hana seumayang, nyan kon yah sukses nyan, walaupun aneuk geuh gubernur, paleng kureueng keupala dinas. Tujoh boh aneuk ban tujoh boh kantô ikuasai lé awaknyan. Tapi hana seumayang, ayah gagal nyan. Ék tingat nyan abang nyoe. Nyang keu munoe-munoe lôn peugah nyan tingat, hana seutuju, hana cocok ngon ureueng bèk keudéh, lôn hana peureulèe cocok tadi. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang yang beriman, selamatkan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Perintah Allah, wajib seulamat droe pada neraka. Ureueng nyang seulamat droe pada neraka, ureueng sukses. Dan sama dengan Allah neuperintah setiap pribadi untuk mensukseskan pribadinya. Kemudian neuperintah lé Allah untuk mensukseskan keluarganya. Droe beuseulamat bak neraka, aneuk beuseulamat bak neraka. Nyan peurintah. Nyan nyang sukses. Ka keu geutanyoe nyang muda-muda, geutanyoe nyang beuet-beuet uroe nyoe. Ya, bèk ya geusin. Ya? Ya, geutanyoe santriwati. Bèk ya teuh geutanyoe ka hana jeuet keu PNS teuh. Hah? Tanyoe hana jeuet PNS agam-agam, bèk ya teuh. Tanyoe nyang inong-inong, bèk ya teuh meurumpok lakoe gasien. Peue-peue teuma lakoe kaya ceukak-ceukak nyan. Ya? Nyang peureulèe geutanyoe tameudoa, tapi peue tameudoa, "Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Talakèe geutanyoe bu, dari lakoe geutanyoe, dari peurumoh geutanyoe beulahé imam bagi muttaqin. Man lakoe nyang kandong duriet imam bagi muttaqin, peurumoh rahim nyang meungandong imam bagi muttaqin, nyan kon sulbi gèt ngon rahim gèt. Sama deungon geutanyoe ureueng inong peue talakèe ureueng po sulbi nyang saleh. Gasien-gasien ni geutanyoe. Oh, lheueh saleh, na pèng lom teuh, kaya hana teuntèe. Ya. Lawan gasien pura, lawan gasien na pèng. Lawan gasien. Kon kaya. Nyang ureueng le pèng hana teuntèe kaya lom. Ureueng nyang kaya, kaya walau hana pèng. Ureueng nyang le pèng, gohlom teuntèe kaya.